Muchísima actividad que tenemos y así como también esta actividad se dio la jornada número 2 del fútbol mexicano, en el cual, bueno, pues la historia sigue estando un poco triste porque hay 5 empates a ceros, mientras que vemos, por supuesto, los resultados de Veracruz que le pega a Santos, Chiapas también con Pachuca que sigue revalidando el ser el campeón actual del fútbol mexicano, Cruz Azul, otro de los empates que decía ceros como Tigres, junto Tigres y Necaxa ya acumulan 2 empates a 0. Nefasto el caso de Tigres, sobre todo, Magallán. El arranque de esta apertura 2016 ya es peor que el del torneo pasado del Clausura 2015 en lo que a producción goleadora se refiere. O sea, se han metido en 2 jornadas menos goles que en las 2 primeras jornadas del torneo pasado. Ahí está el resto de la jornada precisamente. Hay que tenerle paciencia a los equipos. Apenas van, digamos, carburando. Ojalá nos entreguen al final una buena temporada como la pasada. ¿Qué hay precisamente para el próximo fin de semana? La jornada número 3 de la apertura 2016. Está viendo en pantalla los encuentros. Me parece que de los buenos agarrones estará el que se va a realizar en la cancha del estadio BBVA allá en Nuevo León con la visita de los Rayados. Es Rayados de Monterrey, aunque tenga ahí el logo del Puebla. Sí, el de Puebla. Los Rayados de Monterrey frente a Cruz Azul me parece que es uno de los mejores duelos. Y aquí en el Azteca, pues también que le pide. Muy buen partido, ¿no, Toño? El que va a ver. Sí, va a estar bastante interesante ese juego de América, aunque bueno, ya no contará con Oribe Peralta, que bien sabemos Así se va es. a los Juegos Olímpicos. Nada más se despidió con 3 goles el señor Peralta y bueno, ojalá y pueda secundar ese oro obtenido en Londres. También el domingo a las 12 del día, como es de rigor, Pumas contra los Esmeraldas Verdes de Y León. después la tarde del domingo que se vayan al cine porque están horribles los partidos. Sí, ¿no? Y con ese sol bastante cancerígeno, Magallán, Chiapas, Toluca y Santos contra Morelia.